Вай нацгварди дӀабигаш, цхьа царапина йолуш хилла вац, ша берш могуш бу, маьрший бу, кха, ша массаьрца къамел дина дона. ТӀаккха массаьрга салам-маршалла луш, самагатдеш, аш дика ду, дона, церан связь йоцуш массарна хӀу цӀахь телефон тоха йиш йоцуш хуьлу церан дона, массара а дона, шаьш дика Ӏаш ду, салам-маршалла ло, самагатде шайна, массо а ма дош ду шаьш, дона, хӀокхахь дика дона, дӀатарделла ду, шайн тӀе яьккхина задача дона, кхочуш кийча ду шаьш дона. Обеспеченность дона на высшем уровне ю дона. Цхьа а лазийна, цхьа а дона пӀелг хадийна стаг вац. Единственное, вай ма хаъара, Минобороны шиъ велла, ялх лазийна волу стаг, вай долчунаш цхьаьна цхьа хӀума хилла дац дона. ХӀинца как раз хьаечу машина. Алло. Украинцы бу уьш? Бу, бу, дехьа бу, хьан бу, со элчи, со безаш, ши замаш бу, хин цуьйт ши. Ахьа цӀахь ду сартин, да. И ду. ДӀатарбе, хьовса, ши возможность мера дӀатарбе, адамна гӀо де ахьа дона, ши болу тӀедаьккхинчарна дона. Шу вай, первую очередь дона, наха гӀо дийча ма дай, цӀе дац дона. Хьажа хьо дона, максимально далучча, яамци, йовхачу бигарций, массо а ман тӀехь. Всё, всё, шеф, хеттал, хеттал, да, яамций, охраняться, что подвал, спасибо, бог, что вайн, только бог, шеш, виш дуй тахара. Да, сам шаш окхал, шаш дечи, диас, я, да, хар, бог, что, ну, хуй, шиш, да, урок. Шо виш, шаш, шаш. Хьавал, вал, да, ты, что, подвал, что, я, мала, что, дегу, да, что, да, дигу. Дигу, давай, Хусен, хьо шхилла штан, да, я тубай, но. ГӀо де, да, бешна, зударшна, да, наш обязанность помогать народу украинскому в первую очередь, да. Да, да, слушай, да, он свой, вот я, да, Камера шу дона, общий дона состояние муха бераш, цхьа лазийна, цхьа ма дуй хьо волу хьо? Нормально дона, ши цхьа лазийна вац хьо, нормально дона ши. Мегар да. Цхьа лазийна, цхьа, алхьамдулиллах, самое главное ду дона. Ларлуш хила дона, яла максимально хьовш хила дона. ТӀе, население максимально гӀо де дац дона.